daripada duduk bermanuang saya. Bahannya mai pen. Kok berdendang gitu le ba? Dia ambo pasal luang, tiap kata berdendang. Oi mantap dah ambo mau macam apa? Mai pen pasal luang. Colong pasal luang tong. Jadi. Kia mai pen. Lai dan cuba batanam bawang dan tanam harilah sanjo. Cinta denai ka adia sorang, usah adia cemburu juo. Kok kaberang, Berang lah. kok kabanci, Banci lah. usah adia cemburu juo. Lai tahu hari lah sanjo. Manga udah gubalo juo. Di madenayo kapi jayo. Udah acok mangi cuah sajo. Kok kaberang, Kaberang lah, kok kabanci. oh banci lah. Udah acok yo mangi cuah sajo. Lurus jalan ke kota Bangko, anda babelok ke sungai rantai. Usah adik lemarabo sajo. Tiap hari ama minta carai. Kok kau carai, Acarailah. kok kau pisah. Pisah lah. Usah adik ama minta carai. Ai mana lai? Ampun lah lai saluang tu. Yo nak. Di sini sebelum tengok. Jadi. Ampun bebe. Rami urang iyo kabalai. Rami de anak orang muda-muda. Mangkonyo den ayo minta carai. Udah aco saling kuah sajo. Kok kaberang, Kaberang lah. kok kabanci. Banci lah. Udah iya, aco saling kuah sajo. Indah dan takut jo bangkalai. Takut jo pom dan kota buang. Indah dan takut kabacarai. Takut de anak yo kagadang. Kok kaberang, Berang lah, kok kabanci. banci lah. Banci nanusa di kanda juo. Muara di pantai Padang. Ayah. Rami urang babendi-bendi. Alai. Lai tahu anak kagadang. Menga udah membuat parangai. Kok kaberang, Kaberang lah. kok kabanci. Usah banci. Namun udah yo takkan najua. Ame pen. Hai. Ambo danga tadi mai pintu. Kok bahasa luang kurang greget nah itu kurang wah. Ini Makas- oh coba mai pen suahan. Mau kasihnya bantu mancik beranak kok. Ayo manci mai pen apa Jadi mana? Jangan mau ah. Aja deh. Hati apa pen? Isa. Lurus jalan ke Ambon pagi, babelok jalan ke puncak Lawang. Bukan parangai menjadi-jadi, itu sado lebih tanah orang. Kok kaberang, Haberang lah, kok kabanci, banci lah. carai nanusa disabui juo. Pagaruyang di batu sangka, jam gadang di bukit tinggi. Mangkonya kita acok batangka. Pandai tuan, De urang banyak nan iri. Usah berang, kaberang lah. usah banci. Banci lah. Mari kita dah saling memaafkan.
Bawa tanam bawang Bawang dan tanam harilah sanjung. Cinta denai leka dia seorang, usaha dia le cemburu jua. Oka berang Berang lah Oka banci Banci lah Carengan usah disabui juo. Agia sosok goyang mai Ya. pen. Sosok tubuh tu Tak kena tubuh mai pen. minum racun. Racun lah banyak diminum mai pen. Alah alah. Agia sekedai. Agia mai pen. Oh mai pen. Woi, Alah panek wa bagurau dia tadi mai pen pasal luang ambo barabab. Yes. Alah bagoyang pulo lah kalua palua sade diminum cara gua kopi bagati mai pen. jadi ndak batu dah. Titi hentau tu nu peti sinten kopi, sana kau Tajikistan kau cini temannya gak Sarawak, siu kau Tajikistan hafai lukusan nak lopiau ya wak. Cek mai pen tadi tu. Entah, ambo kapain talu lah. Ya.